Nick Davis dwi. Dwi'n byw yn Llangrannog nawr, ond dwi'n dod o'r wain ger Wrexham. Pan o'n i yn yr ysgol yn blentyn, yn ysgol gynradd oedd bron dim byd o Gymraeg. Cofio un athro yn dod i mewn ambell waith i rhoi tocynnau iaith i ni. Wedyn is i ysgol uwchradd yn Llangollen, Dinas Bran. Ac yna oedd rhaid i ni wneud Cymraeg am tair blynedd, ac ar ôl hynny dropes i fe fel Brixen. Achos oedd, wel, doedd e ddim yn bwysig, doedd neb yn dweud mae'n bwysig bod chi'n dysgu Cymraeg. Ond o'n i yn ymwybodol mod i mewn ysgol ble oedd hanner, wel falle llai na hanner o plant yn gallu siarad Cymraeg, ac oedd yn sicr oedd y athrawon yn siarad Cymraeg gyda plant. Ac ar y pryd, mae'n debyg fel lot o bobl yn y sefyllfa, o'n i'n gweld o chwith bod pobl yn siarad Cymraeg ymlaen ni. Ond wedyn, ar ôl y coleg, o'n i'n gweithio yn Caerdydd, o'n i'n gweithio yn siop lyfrau Cymraeg yn Caerdydd, ceisi y job, gweithio ffaith mod i ddim yn siarad Cymraeg. Cytuno byddai'n fodlon dysgu Cymraeg. A chwarae teg i'r cyflogwr, o'n nhw'n rhoi'r amser ar arian i fi i wneud hynny. So dysgais i Cymraeg yn y dolyn yn digon gyflym, ond a wedyn sylweddoli faint o'n i wedi colli o beid o ddysgu Cymraeg yn gynharach. Rwy'n credu dyna'r peth mwyer, o'n i just ddim wedi sylweddoli faint o bywyd o'n i'n colli yng Nghymru o beid o siarad Cymraeg.